Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi akardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Borpathar Police Station ki parlo Rai Singarong inut Raikom arideng kachingnang. Nilip constituency ki parlo pon Upper Daikrum Phangcherop Rising ring ma arong amekar inut Samiche ring ma Borpathar Raikom arideng kachingnang po. Kachingnang long check abangpu Samiche ring ma arideng along pen AK-56 ibong lapen megazine isi lapen amukereng muthong keprapoan long pon pusi bierta ripdun long. Nonamat Borpathar Police Station Raikom aridengsi Karju kapatar tok Japan sai dengpon bomla lapen kachingnang check semiche ringma aphan Borpathar Raikom atum case pa bonpon lake case number 42/2024 U/S 61235 BNSR/W section 51 WLPA lapen 25 1A arms 8 Kachingnang check semiche rengma aphan Borpathar Raikom aridengsi B koklo Son C T hekpen berta ribdunlong News Text Report Karbi Anglong News Channel. Pranpri langso sing hason along education awareness come Christmas gift distribution ajaime Karbi Christian Group and Kapedoda. Karbi Christian Group amei phu John Ingti Katharpensi Japonsi Singhason Pranpri langso along ri along education awareness kipidam nangji akenang so the olang pupen Karbi Christian Group abitung pen chingki chingwaisi jaimek thik ponsi niphai kriner cap lapen niphai kriser cap matijong achiklo Panini Aparman Karbi Christian Group abitung atumpen awareness ajaimek mesen pen bidam longlo. Education awareness saputhak lamthe jumesen klardak pen pathan ponna lapen atogano inglong arlokta lokacharli akinang sot lo thekte pulote chingthurthe la apotsi api apotumta RD pidun vekdeng chipu alamthe pathan ponang pupen Karbi Christian Group advisor Dr. Lipson Rongpi Dipu B.Ed College principal lapen thari tinison phangcho koilamati atum banghini aphan ingwaisi kangwai ateng loke theknangchi alamthe ningluchok klardak pen lam thanmum tikang lapen ning kreng ning the apor Christmas amen pen pekar om choikar om pendanglong Christmas amen pen hada kedo arong rup keja atum lapen mekar atum aphan sarpi sarphu atum aphan ron tika lapen ke ongdung peri hei huita kaprek kaprek donrap jerpo jerpi atum pensi ke ongdung ason nang kirabdun lapen Karbi Christian Group abitung atumpen dode sangsi chipiduk kachirung pensi jaimek mesen pen pachun pon longlo pusi Karbi Christian Group advisor Reverend Sonjit Ingleng Edenbari West Karbi Anglong penta nang thandun Itu wrong atok pu komamonting di situ hansok ki penteng lok hijung kiri ting kilung Tenan pada kira-kira hok dan cara dulu di kota. Hala, kiri kiri nang kini pam, deh di. Kini pam deh saja lo. Mana mau sisi ala pun di kudu di buke imang muda imang me nak tu dua penteng lok pen ke rak jadi. Ningkan si pen Ikhome, nitum hiti itu long Christmas produk dok. Urmiani Monday. Apa jalo ponde di ponang wa nang wan po nitu kan tunde utame ni po bang toy nang am pipo atau ador bang kesikap po nonan ini katolak ake kaki uhala pulis untuk tentang kang pena dadio Christmas arni sek angin cingin dat po ukang nim nim ata dem ku piglo Christmas ki dulu ponde abutang ka kita atoy ta abutang kita Jika lapuan de on po in na kacil ben ne di ku ceben dan ku ceben le dia lapu ke jika la in na lapu po na ke di upang tang korkar po le kang kor ka pre kali nang itu ben an par sigi set abang ni ibo kita tale pini anam kang hon mate anam kang din so lapu lo anam kiru di pangku
Inglong atok pen harong supi sinai rong supian tadi atok anu penanalo ni ihi kita among lagi. Kapre kapota kali anam hidup me tapen education lo ke Charlie adoy ni contoh. Ini loh nasi ini kan dengan nanti kan kantor sini dia porten itu kok. Kema educate wala men semua. Itu ada yang lain yang si ladang dulu nanti kesono pion kalana kalahon kok. Kalana kalahon fungsi education tu pula. Kupilo kalana kalahon mate to nurture or to bring up or to bringing up bukan ini salam ke. Laki usumar bihek kihek tahai non piling lah usumar ranti apoy and piskulas long the charlie tu saya dulu di anak itu tentang mau tegong lagi kita mau nak tu nampak anak prepare tu apa yang butam kita tentang mau tegong lagi hari bukan dua bulan tu nang tu masuk om ni nang tu kan antara nak om selam ni ini loh nang tu masuk na school hai long atau kalau mau dia long sini dah Charlie. Ada fancy ABC ke Charlie to nurture up, to train, to bringing up. Mate itu alam Tuhan bihek kan bukan nang enak ludu le kok nang hidam rak bang le nang genang coy abu tama bidelo fuke pinta medi kala napa jo lahon pa jo morni si layo semua ready non ladak si long le tak ini prong lo. Ini bang ke officer sini mampu IPS officer, APS officer, mana tungke kesono pihak polisi lagi kita nama dah, mana tungke polis officer dah, army dah, au semua alde, langu dah pura ini toy, nanti dua pura putar ri, arna anu kiri, anu kinda alde siapa, dakke alde kelang mer be, akelang no be, tiga be, kilok le nang kelak pule ko, arna kele di nang hak ke, itu muni tu sih tak putar. Arna makan hon ke, ni kan tu ama makan hon lah ni inu cuma hantar apa sih kan hon. Lah support si ni kan dikan kan tu bang ke, ini tu lodong si Charlie le, lodong si itu RD pilunde, lah smart manong si itu Frankria toy. Tang ho LP school along mate rang sinai LP school along aku lada kundet Hanonir high school tang ho adi pukok college tang ho Assam University tang ho dopik lang kafe lah patun top ten jinde tik ke hadi ini tum akhir tin he lapen ini tum akhir aprang dam e Board level officer ke chokche jok chutra arong arwadatum ke ongdung arwadatum ke Voterlists along amen kawisi ke ongla. Ni jangkar pi anglong arlo kopili constituency Khiruni PS ke parlo pini matijong achiklo ni phai inkoire si ningkan surihini ra inkoira pli arni chutra rong hang arong phangchu arong ingti arong longdang alum lakadu kawe pangrum petpen bang pharoke thom bang pharopli anbak duji. Labang so ang bong pen pini APHLC asonga hin pen voter ID kasimar pi along asomar bang ke thom kumani ke asomar bang hini lapusona tumsi ke ongdung atum ke klang dunlo lasi labang so along ke board level officer si ke chokche pusi klang ponlo labang so phuthak akethe kiding atum ke langdun che phansi haladak arwaratum chuning riponlo alang litum pen pherang ke atum karjo hut lamthi nang pachini don Khiruni pen kam sing dera report Karbi Anglong News Channel. Apransi piniladak sotro rong hangarong phangcho rong sonara tisorong la rong phom rong pli arong along ni lutum nang humri ke bang along nang lutum media mate pherangke lembang phutum nang ka humri thek la so asai long na bachiton thekapot herangke klem bang phutum hanan pusame nil to mai hen pen kachuro pi pajir lo ke chengsi selang le tom phan aprang long anu se pathek pare nang pu anam hirjum le hang pilo media klem bang phu tom hanan pusame asipini nil tom dak sotro ahawar mate arong long nang ka humri ke bang ka son hello dak pinang anakar biarong dak do sar bang li bang pho la sona arong dak do iglak la pena dono bang ke 90 house attack doji la swang bong long
iltum akar biak hai tum no anta voter ID ka vetum do piglang voter ID ka vetum do piglang la dak pini niltum kelong pon poisa me dak la don proxir cap pen angbong pen dak bang plikep selang apai kelong pon voter ID ka vetum asila bang plikep se lang bang phu bang phiet tong phan voter ID long ke thapon je phan poisa me niltum EPSL sia hen pen abang ke alang le tong phan cerap ceturun po pusi sorong niltum nai homri bang lo lasi apen adak arong arat tum poisa me nang ceturun lo kaprek ason long among long an poisa me lapen la non voter ID ka semar je long poisa me alang le tum cerap ceturun lo aja ka tum ke voter ID ka vetum do ulang son si do ulang arta bangke ningkan plikep ningkan phokep son let elo asoma arta bangke thom bang pli lapen aso suputum aso mun chanjai tum same la so hawar long luanta voter ID ka vetum do piglang nasi iltum BLO ke klem bang phu tum pui same sabso kapang kre son do kok ta hai lo mune mate dak arong asol ta tong kacitu dunu edat la son tong do kok lo ne la bang niltum budam thek ode setame pini niltum EPSL sia song pen bangke alang le tum la voter ID ka vetum han an bangke kapalong pije phan niltum cerap citu dun lo lo la ke nitum dak sutru awa bang phu an puta hai dia vetum adam madang ni pota saksi dak nitum adam bang poket toket ba artan dulu nang puta long nitum jodang pen aku apis tu aso sanjai aso mun ta dulu pusat da halata halalang aso lu ta long play dum pom te adi dulu ma pom awi nta apa putu ma bedang da ke abina ko aso saksi non nitum isia media tu lang lo nitum chog lo pendak long sabang thok bang thok bang du na song bang kanan cerap tu dulu pena tumta naklan tipamenaji dak sutru hawa pen ini tumhan pekal bong pen na tumta india tumta niarang lo pen ini tumta niang san du kok lupo an seti ini tumta nanikan phokep bang bong usama arta ve angsi na ko dulu pen no ni beram jadi ni supu handa pochak lu halatum dege bang pom ya ta bela yana abuyok bang pom hala bang khai lang dam pete nikan ke phokep chogang bong tam bagai gitu masuk saksi jumlah ke proposi kal gitu ke abdela koi jedak bujak po isi bujak po na tu sutra ba ke apa ya bi oke buat bodas asal salah bi po abdela koi ni tu na wala ke na wala se ke polo bagan ni puta long delang pulang alang di ba so tadi tu johok pagi non apang MP puna MLA puna kecil MDC pano dan putar itu ada lang thalang ka jolung leca itu ko dulu bang pokai bagi itu ko dulu ada pining ke MP ke jolung cila nasa saksi non pini kan ada mu MLA ke jolung thalang pusi itu ning ke johok lang lo nasa lo ada lo ni jumki non la ke long itu anta long penak po non MLA ta jokinang tu halo la ansi ni data tang ton ikaw lo kalo Ingdeng krahini kechok ningkan esek Lokhimon sangha so arlo chingri amai mesen pen kapachun Lakha inkwara trok duwa barguri MSC constituency angkang kuru akingri dolamara bapuram tokbi arong amai hongjai amayalong kapaman pon ingdeng krahini kechok Lokhimon sangha so arlo chingri amai mesen pen kapachun Ningkan esek Lokhimon sangha so arlo chingri amaya tumpen katalon pon ningkan esek Lokhimon sangha so arlo chingri amai alam thepi masapso chini pon sina So arlo atum mate pai atuma phan manpeng chipi ponra kachinghon Raikom jongsi dok pulote pirthe munit atum hemtun boche penchenglok hamphang kheilapen longrita paprangdun si chingthurdun unji Labang so alam the kurusar lokhon ingti hensek RDPC so arlo atum angbong manpeng chipi soroi si kuru kithan pot aron akam an
angri isiwet mate chingri pet nang jipu akimang pen kedamtang ningkan surihinira krehini aningkan matijong niphai ingkoirai siarni so arlo amai nang seng pikanglo sai angdenga tengpen mai phi samipi rita ingtipi kachepahem phi amai along samipi utsa ingtipi penajok mai ke pha alam the lapen aluhi kapachini asai dengponlo bangso amai along aluhi sarpi aman pen samipi nirola phangchopi ACS DC karbi anglong samipi anima kilingpi samipi kabinrong hangpi lapen samipi moina bepi atum penchenglok penang an ke thekiding atum lapen dhorom kroirapet atum nang chitong dunsi dhorom alam jumesen RD jojot alam kachetong arwat atuma phan than ponsi pini amai mesen ingthir etpen pachunpong Dua Barguri pen Edverson ko report Karbi Anglong News Channel. Si pini nang litum ladak ke bang pen niliphan labang so alam nang karju je nilining ko anma ning charong ching samapu nili nang litum phan che than po nang litum hoi pen je pini ingdeng kreheni sar lo mai ning kan sek amai long na chetong dun long ke nilining charong pik la pen pini ladak nilitum kadok ve ke ong dung sarlo lapen korte atum lapen ingjir tum nang chetong don along pen lapen ladak theklong lo arunachal pen anta elitum angjir tum ladak anang dun ko an ning charong dola mara habar la an pini ladak ing samdim titi ahut pen ke stame ar om pluk atomon ladak ke wang la pen discipline ka thek long ke ilitum la so songkho poriwar pen ke ilitum ke charlie nang ji do la pen ke wang journey ta ladak ilitum dolamara havar la pen ahin pen ke wang angzir la pen akorte la pen sor lo mai ke chapaham phu tum anaphansta nili hina hi pen hirjume hangpilo je ilitum sor lo ta ansu se paprang nang lang ilitum hem tun jong se paprang lo pulutang te ilitum karbiara ta tum ta paprang po lahan lo la pen so atopingang bong si pini nilitum kado ve chathan chimung lo aru ke wang journey ke nilitum ansu se sor lo tum ta ingtang po pu si pini ladak pen si ining arlo che tok thib lo nilitum ke kado ka ve ta lahan lo ning charong pe non pen pini pen ke batai ke thom lo la pen ladak ke wang ji phane kaita la sona mai long na chitong don thamala dak songkho poribar tum long na chitong don kaita ining kang sam thepik la sor ning kang sam ke thepen se kaita neli phan alang litum nang hang pulutang te kaita ke wang je phan se kaita ining la pen ining anta cherok to ka sonje dam nang ji apor chilong nang po dam nang ji la pen ako putekang lo ke wang journey stame nili na chitong don ji ilitum karbia homas jong si ilitum ingtang nang ji pulotang te sorlo tum ta chepang tang thip nai sorlo tum chepang tang lo pulitum karbia homas ta ingtang to media kelang arat ki do ana phani tum Lokhimon song ko sorlo chingri mai hen pen kardom nang pajirik lo kardom pini ni tum la dak isi doban nong riang kang bapuram tokbi Lokhimon ashram along ingdeng krehini sorlo chingre mai ningkane sek amei pini ni tum nadak pedopon lo kasi pini amai ke dopon along ni tum karbiang long arat asorlo chingri chotkali bisonat kokila Lokhimpur lapusi akaprek ang tana district panstami Lokhimon phan ke kroya sorlo gedo an ke kuru phaning che the pate dhorama phan ka chinghon taso pini amai ki bipon along nang chetong tu tasi ningarong taki ni tum kurusar kedo kurusar kaping khat kurusar sorlo phan man ping nang chipi sorlo tumpa phrang du nang ji labang sok ke mang pen ni tum phan ning kedam tang ningkan suri hinira krehini pini ani si sorlo chingri amai nang seng pilo labang so asorlo chingri amai nang seng pipen ni tum non kedam tangan ningkan anstami mesen pen anam Lokhimon hirjume pen litum lapuson si kachingrum pola dak kurua kengri wang pen hirjume cho hangsi nitum do ana lama kam si tami ki mesen je phan che than che pare mate pini amai long nitum bidi soris tami che pachoy athe kuru ke mangla hello paya tum ke kai ki sita pe phrang dun onai
paya panjang si kacing hon dulu paya panjang si man peng kacipi dulu pulau tangte asu akai mo ke bang jilang setami labang so akai ke paprang dun uji tasi isomar mesanai mo ke bang jilang ani bindeng thirnang ji elamiki thirnang ji mate strength mate jakong dunang ji isya khai ke pathil ji phan po tangte apaya tu mate solo khai tu ma pa solo tu ma paprang pik nang ji tasi guru akemang along ni tum pache tonun si pini ni tum kado kabe Lokhimon songho solo chingre amai atum ke klem kado kabe cerap cik tu pen ni tum pini ladak suri ke thom anbak amai ni tum armu ni tum dak cetong pen pini mesen pen ningarong pen tabang sosai ni tum pacun pon Pinia berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me